De Club Senior vu Kielen presentéiert hiren neie Film, opgeholl vum Jugendhaus, dem Juki. Wéi geet et hei? Gutt? E weidere Video krut mer eragereecht vun de Gittarsklassen Kielen an Habscht. De siwente Juli war d'Informatiounsversammlung vun der SNHBM iwwert de Projet Elmen. D'Vente vun den Haiser an Appartementer ass säit dem sechste Juli lancéiert ginn. Weider Informatioune fannt Dir op www.elmen.lu. Elmen, fréier huet dat Siegelsrich geheescht, dovunner schwätzt awer haut kee méi, an zanter 2018, 2019 ass de Projet an der Exekutiounsphas. An 3 Phasen no wäert bis ongeféier 2035 hei tëscht 750 an 800 Wunnengen entstoen. Dës Logementer falen ënnert de Begrëff abordabele Wunnraum. Abordabele Wunnraum, deen zu Lëtzebuerg ugesiichts vun den héije Wunnpräisser och batter, batter néideg ass. Leit, déi op Elmen wunnen kommen, falen kloer ënnert definéiert Krittären. Et wäerten awer och virun allem Leit sinn, déi sech um éischte Marché nëmme mat vill Schwieregkeete kéinten eng Wunneng leeschten. A Käerch behandelt ginn. An et geet eis virun allem. an dat ass e Choix, dee scho vir Jore gemaach ginn ass, et geet eis hei virun allem och drëms, fir der jonker Generatioun eng Zukunftsperspektiv op eng eege Wunneng ze ginn. Wëllt Der Proprietär ginn? Ech mengen, dat ass de Grond, firwat Der hei sidd. Wëllt och Proprietär ginn zu engem abordabele Präis? Esou, do hu mer et. A virun allem, wéi wichteg ass Är Liewensqualitéit? Quelle est l'importance de votre qualité de vie? An sidd Der op fir en aner Urbanismus? Est-ce que vous êtes disposé à vivre un autre urbanisme? Well dat ass wierklech de Schlëssel, well soss sidd Der eventuell zu Elmen trotzdem op der falscher Plaz. Bon, d'SNHBM ass e Promoteur public, dee lescht Joer 100 Joer gefeiert huet. Eise But ass et, bezuelbare Wunnraum ze schafen, queesch duerch d'Land. A mir kucken ëmmer, dass mer de beschte Präis Iech kënne ginn. Mir verschaffe gutt Materialien a probéieren, wéi gesot, dann de beschtméigleche Präis ze ginn. Wat ass d'Offer vun der SNHBM? Dat ass vum Prinzip ëmmer deen nämmlechten. Mir baue clé en main, mat Ausnam vum Bannenustrach an der Kichen. Mir respektéieren d'Surfacen, déi den Aide au logement, de Ministère eis virgëtt. Dat heescht, en Eefamilljenhaus däerf net méi grouss wéi 140 Quadratmeter gehëtzte Fläch hunn. Nëmme wann d'Haiser an deem Kader sinn, si se subventionnabel, respektiv bis zu maximum 160 Quadratmeter, wann een 3 Kanner à charge huet. Déi generell Konditioune vun SNHBM sinn déi, dass den Terrain ëmmer an der Emphytéose weidergi gëtt. D'SNHBM ass de Proprietär vum Terrain. Mir verlounen deen souzesoen op 99 Joer. Mir hunn och an deem nämmlechten Délai en Droit de préemption, dat heescht, Dir kënnt net Är Wunneng um fräie Marché verkafen. An der Vergaangenheet goufen heiansdo grouss finanziell oder finanziell Spekulatiounen mat eise Wunnenge gemaach a grouss Beneficer realiséiert. Dat ass net méi den Objektiv an dofir hu mir en Droit de préemption op 99 Joer. Dir an Dir musst déi Wunneng kafen, fir perséinlech dran ze wunnen an all Locatioun ass verbueden. Et däerf ee keng aner Wunneng hunn, respektiv wann ee schonn eng aner Wunneng huet, muss ee sech engagéieren, bis 3 Méint nodeem een an déi nei Wunneng geplënnert ass, déi al ze verkafen. Et däerf een net um Moment wou een eraplënnert Proprietär si vun zwou Wunnengen, awer Dir musst net elo schonn eng Wunneng verkafen, fir kënnen an eng fir eng Wunneng kënnen ze kafen. Hei ass déi genau Critères de sélection vun de Dossieren, wou ech elo eenzel Wäerter duerchgoen. Wéi gesot, all Informatioune sinn um Internetsite. Dir musst dono en Dossier ofginn bis de 14 August, 17 Auer. Et ass egal, ob der den Dossier muer, gëschter oder bis de 14 August ofgitt, dat kënnt op dat nämmlecht eraus. Dat dote sinn all d'Dokumenter, déi an deem Dossier solle sinn. Wannechglift, maacht e komplett. Mir spillen ongär Puzzle, well Dir kënnt Iech virstellen, dass méi Dossiere wäerten erakommen. A mir kënnen dann net jidderengem soen, et feelt nach déi an déi Pièce. Dossieren, déi net komplett sinn, ginn net ugeholl. Hei sinn déi zwee éischt Blieder, déi Der och um Internetsite sollt erausprinten, wou déi normal Informatiounen drastinn, wéi dat funktionéiert, an da gitt Der dat of. Ween ass prioritär? Ech mengen, vun Ufank un ass mat der Gemeng Kielen diskutéiert ginn, an et ass evident bei deem finanziellen Engagement och, mee vill méi nach déi super gutt Zesummenaarbecht, déi mer mat den 3 Buergemeeschteren an den aner Schäfferéit déi Jore virdrun haten, dass Kielener Leit an och Käercher Leit Prioritéit kréie beim Verkaf. Dat heescht, all déi Leit, déi selwer haut an der Gemeng wunnen, déi an der Gemeng schaffen oder déi Elteren oder Kanner an der Gemeng hunn, an eng vun deenen zwou Gemengen, si prioritär. An do hu mer e System vu Punkten, wou herno puer e Beispill kënnt, wou een da kann erausfannen, ween wéi vill Punkte kritt. Dat heescht, wann ech schonn 30 Joer an der Gemeng wunnen, meng Elteren och, an ech schaffen och nach hei, sinn ech natierlech, hunn ech méi Punkten, wéi wann ech eréischt virun zwee Joer bäigezu sinn. Déi Leit, déi net prioritär sinn, dat sinn elo wahrscheinlech éischter déi Leit, déi um Internet nokucken, ass déi éischte Critère, also all déi Leit, déi prioritär sinn, komme vir. A wa mer all déi Leit traitéiert hunn, da kommen all déi Leit, déi net prioritär sinn. An do gëtt et dann no deem dote Schema d'Prioritéit festgeluet, dee mat der déckster Bauprimm vir an dann esou weider, wéi et do steet. Wann d'Leit déi nämmlecht Prime de construction hätten, kucke mer och den Dossiersnummer bei eisen HBM. Droit d'emphytéose, D'Wunneng, hunn ech gesot, gëtt an der Emphytéose un Iech verginn. Den Terrain gëtt verlount an d'Wunneng gëtt verkaf. Dir musst eng Redevance annuelle nach bezuelen. Fir en Appartement bezilt een 236 Euro pro Joer a fir en Eefamilljenhaus 437 Euro Locatioun un sech vum Terrain wärend 99 Joer. Wat geschitt um Enn vun deenen 99 Joer? Et ass nach laang, mee den Dag wäert kommen. Et gëtt zwou Méiglechkeeten, Entweder verlängert d'SNHBM 10, 20 Joer weider oder d'SNHBM decidéiert, d'Wunneng zréckzehuelen an da bezuele mer d'Valeur vum Gros oeuvre fermé dee Moment. Dat gëtt keng enorm Zomm, mee et gëtt awer e Montant ausbezuelt un den Acquéreur dee Moment. Mee et ass d'SNHBM, déi decidéiert, ob de Bail verlängert gëtt oder net. All Projet geet un mat enger Vente an och mat Unitéiten. Dat heite sinn déi éischt Unitéiten, déi elo an d'Vente ginn. Mir schwätze vu 27 Appartementer an 30 Eefamilljenhaiser. Mir wëssen, et ass vläicht net genuch, mee wann Der an der éischter Phas net kënnt profitéieren, musst Der einfach eng zweet Phas ofwaarden. An dësem Fall, et kënnt jo nach vill hannendrun. D'Appartementer, mir weisen Iech puer Biller wéi dat ausgesäit. Dat heiten ass eng Résidence mat 7 Logementer, dat ass e Modèle unique, deen ass ganz no bei der Zentrumsplaz. Deen huet 4 Appartementer mat zwou Kummer an 3 Appartementer elo mat 3 Kummer. Wéi gesot, dat ass eng Résidence, do ass een Appartement type zum Beispill, dat huet zwou Kummeren, 84 Meter carré. All Wunneng huet natierlech e Balcon. Voici un autre exemple de logement à trois chambres, 102 mètres carrés et tous les logements disposeront donc d'un balcon. Hei ass eng Résidence vu 6, sinn ëmmer wéi gesot 6 bis maximal 8, sinn Déi meescht Appartementer si mat zwou oder dräi Kummeren. Mir hunn och eng Résidence elo mat enger. Hei sinn dann och Pläng, déi kënnt Der wéi gesot a Rou kucken. Dat hei ass eng Aachterrésidence. An der Aachterrésidence sinn och Appartementer mat enger Kummer. Dans les résidences de huit logements, il y a aussi des appartements à une chambre à coucher, mais la majorité des appartements sont des appartements deux à trois chambres à coucher. Hei hutt och, hei ass zum Beispill en Appartement mat enger Kummer, déi sinn um Rez-de-chaussée. Et ass nach ganz wichteg fir ze erklären, dass d'Residencen ni e Lift hunn. Kloer, dass dat Leit wäert ofschrecken, mee et ass aus dem ganz einfache Grond gemaach ginn, well dat enorm Chargë mat sech bréngt. E Lift kascht en règle générale 3.000 Euro Entretien pro Joer. Vue que dass mer kee Keller hunn, hunn déi Leit vum Rez-de-chaussée guer keen Intérêt un engem Lift. Bleiwen also déi 4 Leit oder déi 6 Leit uewendriwwer, déi sech déi gesamt Liftkäschte misste bedeelen. 3.000 Euro gedeelt duerch 4 gëtt 750 Euro pro Joer pro Appartement. Gedeelt duerch 12 Méint ass iwwer 60 Euro just ze wëssen, dass ech e Lift hunn, wou ech vläit da géing e Stack heiansdo erop a eroffueren. Da komme mer bei d'Eefamilljenhaiser. Mir hunn, wéi gesot, 9 verschidden Typen, déi elo eng Kéier hei kuerz opgefouert ginn. Ech ginn och relativ séier derduerch, eng Kéier fir de Prozedere ze erklären. Haus Nummer T9 gëtt an enger éischter Phas aachtmol verkaf. D'Surfacë variéieren en Fonctioun vum PAP, heiansdo en Eck méi oder manner, zwëschent 133 an 139 Meter carré. Dat doten Haus huet ëmmer 4 Schlofkummeren, eng Cuisine séparée vum Séjour an eng eenzeg Buedzëmmer. Hei ass zum Beispill de Plang. Ech menge mat der Maus, dat geet elo net esou gutt. Dir kommt ëmmer, wann Der elo uewe kuckt, do kommt Der mat enger separater Dier an eng Aart Keller, wou och e Local technique ass. Do steet Är, Är Wäschmaschinn, Är, also Är Buanderie. An do kommt Der och hannen an de Gaart. Et ass wichteg, dass Der ëmmer och an de Gaart kommt, well am Gaart ass en och en Abri de jardin. Well Der de Vëlo iergendzwousch sollt ënnerbréngen. Den Abri de jardin kënnt an eng éischter Phas, huet 4,10 op zwee an hallwe Meter sinn déi grouss, dat si préfabriquéiert Abris de jardin, déi net esou ausgesi wéi bei de Maisons témoins. An dann d'Haus hei huet eng separat Kichen, dann de Living an de Stack uewendriwwer sinn einfach 4 Kummeren an eng Buedzëmmer an der Mëtt. Dat ass Haus T09. Dir kënnt an deenen Haiser och d'Maueren net réckelen. Mir hunn herno, soen ech Iech, wéi Der Är Wunneng kënnt personaliséieren, mee déi Haiser do si sou fix. Well mer an deene Quantitéiten, wou mer musse bauen, kënne mer net all Wonsch Rechnung droen. An 't ass dat doten. Awer Dir kënnt et trotzdem bannendra personaliséieren, wéi ech am Detail hannendrun eng Kéier wäert erklären. Voilà, da kommen déi aner Haiser, T07, T06. Ech gi lo séier derduerch. Wéi gesot, Dir kënnt dat muer a Rou duerchkucken. Hei gesitt Der erëm ee mat 4 Kummeren, Salle de bain. Alles disponibel, och haut schonn um Internetsite sinn all d'Informatiounen do, mee déi heite Presentatioun kënnt dann ebe muer. Hei ass nach T03, dee kënnt an éischter Phas elo 4 mol, och 4 Schlofkummeren. Hei ass eng Schlofkummer um Rez-de-chaussée. Hei ass einfach en Typ, dat ass eng Kichen semi-ouverte, 4 Schlofkummeren, wouvun eng um Rez-de-chaussée ass. Do ass eescht de Plang falsch. Dat ass d'Beschreiwung, dat ass den aner Typ. Mee et ass een Typ, ah do kënnt en. Do ass eng Kummer, hei ass den Typ. Hu mer do e Feeler am 3 an 2. T02, do ass d'Kummer, eng Kummer ass um Rez-de-chaussée. Dat heescht, wann eng Persoun net wëll op den éischte Stack goen, hu mer och en Typ Haus, wou ee schonn eng Schlofkummer um Rez-de-chaussée huet. Dir gesitt de Living an da geet een an e separaten Deel, wou een dann eng Kummer an eng Buedzëmmer huet. An op deem aner Stack, dee geet da just iwwer en Deel vum Haus, huet een dann déi aner 3 Schlofkummern an nach eng Buedzëmmer. Dir gesitt, dass eng eng Mixitéit vu verschiddenen Typen, wou mer probéieren, Iech maximal eppes ze offréieren, fir dass fir jiddereen eppes derbäi ass. An dann hu mer nach eng lescht Typologie, dat ass e bëssen en atypescht Haus, wat net subventionnabel ass, dat ass nämlech ze grouss, dat sinn 200 Meter carré, an dat ass eigentlech en Haus, wat elo eemol gebaut gëtt, wat zwou verschidden Unitéiten am Haus huet. Dat heescht, do kéint zum Beispill, ech soe mol, en Indépendant kéint e Büro an der an der Annex maachen oder meng Boma kéint nach do schlofen an engem separaten Deel. D'Haus ass wierklech an zwee gedeelt. Dir gesitt dat, wann Der uewen erakommt, dann hutt Der dee lénken Deel, dat ass souzesoen de Studio mat enger Schlofkummer, mat enger Buedzëmmer hannendrun a riets ass dann de Living mat der Kichen an da geet et just op engem Deel vum Haus nach weider mat 3 Schlofkummern an enger Buedzëmmer. Dir gesitt Iech schonn an Ärem neien Duerf Elmen an Dir sicht eng Wunneng déi bei Iech passt? Wéi personaliséiert der déi dann am beschten? Mir invitéieren Iech, op den Internetsite elmen.lu ze goen, wou mir Iech eng personaliséiert Auswiel speziell fir Elmen proposéieren. Sicht Iech eng Wunneng eraus, déi Iech gefält. Dir sicht en Appartement oder éischter en Haus? An alle Fäll fannt Dir 3 verschidden Ambiancen, an zwar d'Ambiance Start. Déi Iech et erlaabt, eng Auswiel u Materialien a Faarwen ze maachen, ouni de Verkafspräis vun Ärer Wunneng ze beaflossen. D'Ambiance Plus, mat méi engem grousse Choix. E Forfaitspräis Ambiance Plus gëtt ugewannt a léisst Iech vun der ganzer Gamm u Materialie profitéieren. D'Ambiance Trend, mat der Auswiel vun enger Onmass Modeller a Faarwen. Déi komplettst Gamm mat engem Forfaitspräis Ambiance Trend. An zousätzlech Supplémenten en Fonctioun vun Äre Choixen. Passt hei op Äre Budget op. Entdeckt Äre personaliséierte Choix, wéi d'Buedembeleeg, déi bannescht Dieren, de Sanitär, déi elektresch Prisen, eventuell nach Optioune fir dobaussen, dat awer nëmme bei Eefamilljenhaiser. Da sicht Iech dat eraus, wat bei Iech passt. Luet Är Liblingsambiance op elmen.lu erof, da kritt der beim Rendez-vous mat eisem Clientsberoder Är Broschür, déi bei Äre perséinleche Choix a bei Är Wunneng passt. Probéiert da schonn d'Materialien erauszesichen. Nom Ënnerschreiwe vum Akt beim Notaire kënnt Dir, zesumme mat Ärem technesche Gestionnaire, d'Broschür komplettéieren, fir dann dës Bestellungen ze maachen, Buedembeleeg, déi bannescht Dieren, de Sanitär, Déi elektresch Prisen, d'Optioune fir dobaussen, jee nom Choix vun de Faarwen an de Modeller, déi Dir erausgesicht hutt. Et sief nach gesot, dat den Ustrach an d'Kichen ni am Präis mat dra sinn. Profitéiert vun engem personaliséierte Choix, sicht Är léifsten Ambiance eraus, déi bei Iech passt a baut Iech esou Äert neit Doheem. Dat bëllegst Haus kascht 486.000 Euro bis 599.000 Euro. Dat si Prix de vente subventionnés, dat heescht, dat si fir déi Leit, déi déi staatlech Bauprimm kréien. D'staatlech Bauprimm ass an der Hollerecher Strooss an der Stad, dat rout Gebai, do sinn déi dran. Déi soen Iech, ob Der en fonction vun Ärem Revenu eng staatlech Primm kritt, jo oder nee. Wann Der keng Primm géingt kréien, an pour rappel, maximal 40 Prozent vun de Leit dierfe keng Primm kréien, dann ass en Haus sage und schreibe bal 125.000 Euro méi deier. Firwat deen enorme Montant? Den enorme Montant kënnt dohier, dass de Ministère du Logement déi Wunnenge subventionéiert, wou si de Cadre légal virginn, an déi Leit, déi eng staatlech Primm kréien, kréien dann eng Hëllef vum Ministère du Logement iwwert d'SNHBM vu knapp 125.000 Euro. Dee Montant ass deen nämmlechte fir all Haus. Och vun den Haiser. De Parking souzesoen ass ëmmer am Präis mat dran. Ech erklären dat herno nach eng Kéier. D'SNHBM huet decidéiert, eng Prime premier acquéreur ze gi fir déi éischt 100 Wunnengen, déi mer verkafen. Déi éischt 100 Wunnengen, dat sinn ongeféier 55 Haiser an 45 Appartementer, do ass de Verkafspräis 7.500 Euro méi bëlleg fir en Haus a 6.000 Euro fir en Appartement. Déi sinn op deene Präisser vun der Säit virdrun schonn ofgezunn. An da kommen nach Prime écologiquen, déi sinn nach net op där aner Säit ofgezu gewiescht. Déi komme bei den Haiser derbäi vun op d'mannst, et kann och vläicht e bësse méi ginn, mee op d'mannst 26.100 Euro fir en Eefamilljenhaus, well déi Haiser LENOZ-konform sinn. Dat heescht, déi Haiser kréien déi Prime Haus, dat ass e Montant vun iwwer 20.000 Euro, an déi kréien déi Haiser alleguerten. An d'Appartementer kréien do just 1.750 Euro Prime, well déi eben net LENOZ-konform sinn. Well déi Nouspelter Éimaischen opgrond vum Covid 19 hiert Fest net wéi gewinnt feiere konnten, huet sech déi Nouspelter Éimaischen asbl eng missen afale lossen, fir dat Leit hire bestallten Péckvillchen ofhuele konnten. D'Leit konnten hire Péckvillchen a Form vun engem Drive-In Pick-Away um Weekend vum zéngte bis den zwielefte Juli zu Nouspelt siche goen. Mir wore mat der Kamera dobäi. Virum Congé collectif nach e kuerze Bléck op eis Chantieren. Bei der Buvette vum FC Kielen geet et an déi zweet Phas vum Géisse vun den Dromaueren. An bei de Container vun der provisorescher Buvette vum FC Kielen huet de Regiebetrib vun der Gemeng Kielen nach missen eng Dall géissen. Am Festsall zu Ollem goufen d'Fënstere gesat a bannenan gouf d'Schapp geluecht. Beim Bléck op Keespelt an d'Hal gi bannenan d'Toiletten nei gemaach. D'Aarbechten um Plaffong vun der Hal ginn och gutt virun a mat Plack fir Plack gëtt en neie Plaffong ubruecht. Beim Bléck op d'Aussenaarbechte gesi mer, datt de Virdaach nei gemeet gëtt an um groussen Dag hunn all d'Schrauwe misse gewiesselt ginn. Den 21 Juli ass d'Strooss vu Kielen op de Quatre-Vents fir d'éischt komplett opgefräst ginn an duerno koum en neien Tapis drop. Um Chantier vum neie Regiebetrib gouf déi nächst Dall gegoss. Wärend der Vakanz hunn och um Schoulcampus zu Kielen Aarbechten ugefaangen. Hei gëtt de Schoulhaff nei gemaach an an Zukunft kënnt e Klettergerüst an en Trampolin derbäi. Zum Schluss nach e Bléck op de Chantier vun der SICA. Fir déi lokal Betriber a lokal Veräiner an der Covid 19 Zäit finanziell ze ënnerstëtzen a gläichzäiteg e Gest un all Awunner vun der Gemeng Kielen ze maachen, huet de Schäfferot an de Gemengerot decidéiert, all Bierger vun der Gemeng e Bong am Wäert vun 10 Euro ze schenken. De Bong gëtt vun Ufank August un mat der Post geschéckt. D'Bonge kënne bis den 31 Dezember 2020 an all deelhuelende Betriber a Veräiner an der Gemeng ageléist oder gespent ginn. Den Equivalent vun den ageléiste Bonge gëtt vun der Gemengeverwaltung un déi jeeweileg Betriber a Veräiner rembourséiert.